Chini logi haino hai tongo borom gwnang sir Dilip Kumar Debbarma. Chwng tini cherlainai belai kheno burning issue. Obo wngkha chwng joto saimano je Tripura hao TTAADC amchaini je chongbari eba election, abo wngnani bwkhagono thangwi tongkha hwnwi chwng saimano. Just declare rwna simi se baki, buphuru o election wngsinai o salmarirok. Hinkhe abono kitingwino tabuk TTAADC amchaini je political situation, abo norok social media ni bisingtwi khaiwi nugwino tongkhana je bubutwi kaisa poristiti o thangwi sogwikha. Hinkhe paithago latest news wngkha abo Khumulwngo haino hai tai kaisa BJP political party ni office soksai rwjak jaokha, swbai sukrubwi rwjak jaokha. Obo wngkha latest Khumulwngni gotona. Hwnkhe abono twi haino hai tamo wnglaijak ono, tamo soklaijak ono, abo to tai thaklaimung kwrwikha. Hwnkhe obo kahai wnglaiwi chwng saimano, Khumulwng wngkha TTAADC ni headquarter. Hwnkhe a headquarter rono jodi tongmung abo twi khaiwi kaisa tamo hwnai tong halok deraui tongkha hwnkhe, tai hachal kami amchaini je abo tamo hwnai TTAADC amchaini amchairogo tamo wngwi tongsinai, bahai khe tamo wngsinai, obo bumtwi khe kaisa samung chasinai, o koknono chwng tini uansuk laiano. Jodi Tiprasa bai Tiprasa obotwi khaiwi bolai toklai walai suklai wngwi tongkha hwnkhe, obo saboni profit wngnai? Na nini wngnai, na bini wngnai? He? Tini borom gwnang Chitto Debbarma kaisa kok samani kok. Buini bwsano nokphang swnamna bagwi se Tiprasarok je sak bai sak nasiklai malaiya, suja politics se politics thwng tongo hwnwi thwng tonglaikha. Belai kheno kha khamjak bo tini o kokno sakha. O kok jodi kubui wngkha khe, o swngmung je kubui wngkha khe, sabono nokphang swnamna bagwi Tiprasa bai Tiprasa aswk jwngjalo kwlailai tonglaikha. Obo belai kheno uansukjaknai kaisa kok ya da, takhurok bukhurok. Aboni bagwino tini o kokrokno no chwng salaina bagwi borom gwnang Dilip Kumar Debbarma chini logio tongo, obono twi chwng kisa kok salainai. Tobukno Tiprasa versus Tiprasa. Obo twi khaiwi walai bolai toklai suklai wng tonglaikha hwnkhe saboni profit wngnai, saboni loss wngnai. Haikhe sir, chwng obono no tini sukrubui salaiano je thinang, Tiprasarokni thilang, Tiprasarokni thinang. Bo jaga thangwi sogwikha, uansugwi naikhai, kuthuko uansugwi naikha hwnkhe belai kirimasingcha se. Obono no tini uansukthai. Juda juda uansukna kwrwngrok nokhlao ongkhorwi kok saya phano, khorang tisaya phano, borok twrwk twrwk tabuk khuk khengnani chengkha. Haikhe phaidi, kok loklai liyawi borom gwnang sir Dilip Kumar Debbarmano chwng lamsok laiano tinini kok lama. Haikhe sir puilano lamsogo tei khulumkha sir. Haikhe jeta chwng tabuk burning issue nugwi tongmani Khumulwngni je Tipra Mothani bo BJP ni party office no, BJP rok bo Tipra Mothani party office no ahai khe soklai soklai soklaiwi amchai belai kheno tong kosong lukurokni halok belai khe chaya wngwi tongkha. Hwnkhe ono tabuk swngmung, Tiprasa bai Tiprasa jodi bulai toklai sulai wngwi tongkhe saboni profit wngnai? Sir nini khao tamo kok sa? Ang je khwnamani, chwng nugo je sudu sodor gana gini Agartala ni hoite gana gini area o Jompuijola, Takarjola, ADC headquarter, ayang nini Simna, amtwi jaga rogo gono gono mane jugdan soba wngwi tongmani nugo. Sudu jugdan daily no bono samo abo. Bahai khe Tipra Mothano, orthat chini dophani thansano swbaiwi BJP ni songothonno chini borok bising barinani. Aboni bagwi kisu songkhok jonojati neta rok kwlai bwchangwi khaichilaijak. Rang to tongo borokni kwbangma, rangni obab kwrwi. Hwnkhe bibhinno rokom prolobon phunuk phunugwi borok daily no prai jugdan soba, abo bo Agartala gana gini. Jompuijola, Takarjola, miyani ghotona jeta wngmani, abo bo jugdan soba khlai phirok phuru wng khna o. Prothom yak tisanai to BJP se. Mane Tipra Mothani koyekjon lamao borok songkhai kom. Hingke BJP khainai rok songkha kwbang hingke borokno akromon khaikha. Akromon khaimani pore ulo khai sabi karono reaction wngnai. Tipra Motha bo abo reaction khainai. Kajei aboni pore no o office soklai wngkha na palta palti. Hingke tabuk kok wngkha, chwng kaham khe saimano chini Tiprasa dopha, Bubagrani Tipra Motha ebong Bubagrani netritwe Tiprasa rok thansa wnglai phaimani jora. Thansa wngo hinwi no thangnai Bidhan Sabha ni election o Tiprasa rok bai songchajak kuno regional party, sudu Tiprasa ni simi twi regional party khajak Tipra Motha sobchaite besi record poriman 20ta seat ni bisingo 13ta seat mamani abo thangnai 2023 o no abo nukjakha. Tar mane no swkango chwng TUJS maximum atta mamo nukha. Haino hai IPFT bo atta no mankha. Hingke aboni bisi thangmaya khuble. Hingke thangnai election o chwng nukha 13ta manwi kha. Bidhan Sabha election. Bidhan Sabha election o. Tei koyekta bisi mankhai se sorkar sabok swnamnai abo ni factor wngkha mung Tipra Motha. Kisani bagwi keplekha. Haikhe phainai Bidhan Sabha election 2028. Tei bwskango 2026 o TTAADC ni election. TTAADC ni election o thangnai 2021 o matro BJP 28, 18% mano. O 18% manman bisingo TTAADC area o 3 lokho ni bisi non-tribal voter tongo. Haikhe borokni vote no, borokni vote prai 50% bisi no BJP mankha. He, aro bisingo tinta to general seat, tinta general mane unreserved seat. O tinta unreserved seat o tinta no borok mankha. Hingkhe ADC area bisingo o tinta seat o borok dophano borok bisi bangjak. Haikhe 18% je mamani, aboni 60, mane 60, 65% no wanjwi vote BJP mankha. Haikhe 50% rom phano se 18 ni ordek bwswk noi. 60% mankhe to 7-8% se. Haikhe o je 7-8% simi se chini Tiprasa ni vote. Tiprasa se 18% BJP je vote mamani thani Bidhan Sabha o. Je 7% se. Aro tabuk haino hai naidi o 7% abo BJP ni nijoswo vote da. Bono nijoswo vote ya. Bono Jonojati Morcha ni songgothon ni vote ya abo. Samni vote IPFT ni. Bujikha, IPFT ni vote. Tabuk no 8%. He, 18% bisingo, 18% bisingo 9-10% o wanjwi vote. Hai khe te baki tongmani. Abo hwnkhe chini Tiprasa vote. Chini Tiprasa vote 8% nongkha. 8% nongkha hinkhe o 8% bisingo ontoto 50% bisi. 50% bisi IPFT ni vote. Karon thangnai ADC election o 18ta center o, mane ADC constituency o IPFT bwsakha. Haikhe te noita, te 10ta seat o BJP bwsakha. BJP 10ta seat o bwsawoi noita mankha. Bujikha da? Tamo khai man? Amo wngkha IPFT ni vote mankha borok. O 10ta constituency o IPFT ni vote, uyang wanjwi ni vote, duita milibai se lailengo. Haikhe IPFT khe 18ta buja phano zero wngkha. Tamo zero wngkha? Karon borok wngkha Tiprasa ni vote simi se borokni. Wanjwi vote to maya IPFT. Haikhe IPFT 18ta vote, constituency bwsamani ADC o. A jaga borok chenmani karon wngkha Tiprasa ni vote besir bhag no Tipra Motha mankha. Haikhe te baki Tipra Motha manmani 64, o 46% mano, 46, prai 47% kasa kasi. Haikhe baki Tiprasa ni vote biyang thangkha. CPM mankha kisa, Congress bo kisa misa tlangkha, tarpore BJP bini nije tabok sab tlangkha IPFT, IPFT 77,000 mano borok, 10%, o 18ta seat o borok 10%. Gabo 77 man phano borok jitiya. Karon borok Tiprasa ni vote ni ekta ongso se mano. Abo kom. Bisi bang mankha Tipra Motha. Haikhe CPM kisa mankha. Haikhe abono CPM kunu seat jiti maya. IPFT jiti maya. Haikhe IPFT bai BJP atat khaimani phole labo mansa mungkha BJP. IPFT manliya. Kaisa phano 18 bwsa phano. Karon borok Tiprasa ni ekta ongso vote mani kun somoi jiti maya. BJP jiti maya karon khe wanjwi vote, Tiprasa ni vote mankha bo. Akhe tabuk phaidi actual BJP ni, BJP party tribal vote serma mani 4% ni bisi maya borok. Only 4%. IPFT minus khaikhe. Haikhe bahai khe asa khai tong BJP agami, mane 2026 ni ADC election borok jitinai hino. Hai phano borok o kendro neta ni, kendro ni BJP ni kendriyo netritwo rokno, Tiprasa jonota neta rokno ihoroi borokno bujogo. Taklai BJP ekok babe bwsa khai chwng jiti mannai, khomota phainai hinwi sathai. Bodolo phaikha. Haikhe abono tabuk klai bwsa khe borok khaisi laijak. Uyang ta awai khaijak, BJP phainai, BJP phainai khomota o. Ha, TTAADC o. Tiprasa ni bisingo BJP ni base bwswk tong. Thangnai ADC election o 4% se actual mano. IPFT badi khai. Haikhe borok o 5 bosoro koi percent Tiprasa vote bari mannai? He? Ebong baki je 4-5 mas tongmani koi percent bari mannai? Kajei ani kok khai chini thansa no je swbainani chesta. Abo Tiprasa birodhi kaj, Tiprasa ni sartho birodhi kaj. Haikhe All India Party ni chwng nukha ble, All India Party chini borok ni bagwi kichu khaiya. Karon All India Party hinkhe no o Tripura rajyo sabo major wng thangkha, sabo major wngkha tabuk 70% ni bisi, 70% borok borok wng thangkha ble, haikhe borok majority, haikhe BJP party bo borok ni songkha kwbangnai rajyo ni netritwo o. Nini CPM party bo borok kwbang nai, Congress bo borok kwbang nai, haikhe borok se kwbang nwng aro cell khaijak. Congress ST cell hino Congress rok khai, CPM khe Ganamukti Porishod, nini BJP ni khe Janajati Morcha, Tiprasa Songgothon. Haikhe o poristiti bwsawoi jara je somosto party ni neta rok chini dopha ni thansa no swbaina bagwi buini dopha bai dagijagoi, abo belai no chaya, chini manthai sokthai, chini tripartite chukti, amono kebengma kwlaio, amono kebengma se kwlaio. He, khai Tipra Motha sarano BJP jodi ekok bhabe ADC phaima khai hinkai tripartite chukti tei karjokor wngliya. Karon chini thansa bono samung nangliya. Amon promanito wngnai ble. Haikhe chini manthai sokthai bo tei manliya. A jaga twlangna bagwino buini dophano bororok nini borokno rioi. Nwng bai nwng nini borok bai nini borok no tabuk bulari tongo. He? Buini dophani talo nwng tamo mwsana nang? He? Rangni prolubono? Na dophani bagwi hinkhai nwng tamo BJP Jonojati Morchani demand tamo? Tiprasa thangnani bagwi. Saklai thun, borok 2018 Bidhan Sabha election o je protishruti rimani, abo se riya borok, tabukbo. Hwnkhe borok tripartite chukti, land rights, ADC ni kwbang khe fund rihornani, aborok borok khada khai tong tabuk. Thangnai 7 bosor nukha bwle bono BJP ni sasono. Rang da riho borok ADC o. Tiprasa no aswk khai Tiprasa no unnoti khaina muchungjak khai. Uyang khe sai tongo neta rok unnoti, unnoti, unnoyon khainani. Sabka saath, sabka bikas hinwi awai khelai tiye. Uyang khe borok 28,000 koti rang, state ni budget no hori lut khai chalai tongo. Buji kha na? Katmani mang chalaioi, rang bunna bunna swnam laioi, tongthoklai tongo basa laioi. Tabuk khai chini dophani thansa no swbaioi, bahai khe ADC ni khomota capture khainani. Abono borok bo chaitolai kwrak. Abono borok chini borok Jonojati Morcha no ukolok twi dumsai jesa khe no swbai di. Tamo nang je nangma rinai. Amtwi rok khaino tabuk hai wngna nango. Buji kha na? Abo chini dophani bagwi belai belai hamya. Nwng khaya khe khaya, chup khe achuk thuni, maya khe maya. Nini BJP party kuno somoy chini Tiprasa dophani sarthono naiya. Naikhai hinklai tamo VC election khaiya. Naikhai hinklai TTF tamo kwbang kha rang rwya. 5-6 hajar koti proti bosoro. Naikhai hinklai nwng tripartite chuktini bahai kasui tong. Je tripartite chukti o Chief Minister ni je uposthit tongo, Rajya Sarkar ni pokkhe Chief Secretary soi khaikha. Prakton Chief Minister bo tongo Biplab Kumar Deb. He, akhe a jaga o soi khaise, nwng soi khaijak land rights hinai hinai. He, tam riya tabo. Tamo tripartite chukti no kasonnai tong tabuk. Bubar bar bar sai tong ble tripartite chukti no kasonnai oro se. He, aro bisingo chini Tiprasa joto selai. Buji kha na, kebengnai. Chini Tiprasa neta rok, Jonojati neta rok rihui sari khena belai kendro neta rok no. Je taklai Jonojati Morcha, he, ebong BJP ni ongso belai abo to Upojati Songothon Jonojati ni Morcha ni je bedek. Hingke abo borok bono field swnamnai hinwi tabuk khaijalaijak neta rok. He, borok borok thangma kha. O Agartala sodorni gana gani simi se. Abo bo Chief Minister tlang tlang thanglaio. Chief Minister tlang thangkhai, a jaga security tongnai. He, kebo agokglak, kebo kunu ki khaiglak, amtwi chong chong borok tlanglaio. Aike 10-12 jon, 50 jon, hai problem phunugo ekhono tublai phaio, gorib rokno bibhinno sujog hinwi abono sao, usuk da, usuk jon jogdan khaikha, usuk jon jogdan khaikha hinwi bachalai tongo. He? Kaje o kokno chini dophani borokrok ma bujinai je bulai toklai chini bisingo abo belai belai no hamya. Kintu o bulai toklai tamo na nang? Nwng BJP ni jonojati neta rok sal bad kwrwi khai Bangladesh ni illegal immigrant hap tongo. Nono bukhuk twi kaisa phano aboni birudde kok peplaya tamo. He? Tamo kok peplaya. Nwng Jonojati Morcha ni neta rokno sudu election ni boitorni ni par wngna bagwi simi se samung nangjago. Chini borokni vote bai se khomota phaina bole tabukbo tiki tongo. Tabukbo khoroktham Tiprasa MLA. Tabukbo khoroktham Tiprasa MLA BJP yakai phaikha hinkhai o sorkar kwlai thango. Tei chini borokni upor nirbhor khaino sorkar choli tongna ble. Hai phano se nwng dam rijaya ble. Tam dam rikha ba nwng tabuk porjonto nini MLA hindi neta hindi montri ni ekta transfer khainani khomota kwrwi nini. Tiprasa hajar hajar kormochari, bibhinno jaga hakchal rihoi, bibhinno kormochari osusto klaijak, nogo problem, buma buphang nainai kwrwi, humanitarian ground no transfer ni bagwi kobo kobo khai khaichigwi samno thani thangkhai mane wngnai, sai manlaiya, transfer wnglaiya. Aga amtwi obostha nwng a jaga khe nini khomota phunukmaya nwng. Norok tam saimaya sa, hai Tiprasa uso hajar hajar chakri khai tongo, transfer ma khainai. subidajonok jaga ma tubnai. Kanchanpur o kwlai tongkha 10 bosor romoi. Amtwi tubna nangnai, amtwi kok sakha borok. Kaisa transfer khaina bagwi bo pursue khaikha. Bo samung nangsa norok neta rok. Tiprasa bor samung nang. Na dabi tikhlai thini Tiprasa ni. Na nini sadharon nini kormochari transfer su su rinani. Kun jaga se norok rimaya. Drinking water facility kwrwi hinwi wnglai ADC samung tangya. Drinking water rinani, nungjanai twi rinani khomota state government se, daityo state government se, DWS madhyome. ADC lama kwbangma PW ni lama tongo. Koita khaijakha? Chini borok area khe lama hamya. Jekhane bong borok tongo aswk jora khe lama kaham. Je matro chini borok area hamya khe lama hamya. Tamungoi, o boisomyo tamungoi. Aborok do Jonojati Morcha ni neta rok nukya da? Abono Jonojati Morcha ni neta rok jodi tini kami kamchai habwi chini borokno BJP swnam naikhai, prothome borokno proshno khaidi. Norok tamo VC ni bagwi saya, VC election bagwi tamo bubagra case khai nang Supreme Court o. Norok Jonojati Morcha rok aswk kaham naikhai chini dophani bagwi norok tamo VC election kokno tisaya. Abo sungdi. Tamo kwmang khe ADC ni rang rwya, abono sungdi. Tamo phatarni borok dole dole phaiya khwnwi, habya khwnwi nok rok tanglai tongkha, mane nini potro potri nuk tong ble, nini chuwak ni license, o je petrol pump ni license tikhlai se nini oro tong tok, bebsa khai tongo. Borok birodhi tam saya norok Jonojati Morcha, borok sungdi o proshno khaidi. Tamo tripartite chukti no kasujak. Tripartite chukti no tamo kasujak state government. Amtwi proshno se Tiprasa thangnani proshno. Tiprasa mwthangjaknani dabi. Chini tabuk problem khe chini existence ni problem, chini identity ni problem. Chini hao no chwng minority wngwi tabuk ADC bo minority wngtwi twi wng tongkha. Sal chwngno bahai khe ADC minority khainai, abo se chesta borokni. Amo to Bangladesh ni borok kwbang kwbang khe habwi borok encourage khai tongo. O plain jaga to tei kwrwi kha, ADC ni bari jaga, aka tabuk habwinai forest department, forest reserve ongkorogo habwinai, ADC bising hapung hatai suknai borok dawi tobo, bahai khe chini borokno minority khaiman. Buni dopha le long term plan to hai khe kam khai tongo. Nung khai borokno chubachu khai tongo. Ambo sable Tiprasa banchainani ekmatro lama wngkha chini regional party tei thansa. O duita ni bising simi se chwng rokha mannai. Chwng tabuk phainai Bidhan Sabha ni phainai ADC ni 26 election o Tipra Motha to phaina, Tipra Motha phaikha, power capture khaikha. Power capture khaikha hinkhe no BJP ni khutuma, khituma kwlwi sinai. Tam khlai 2026 o norok bahai khe jiti nai ta. Tipra Motha sara norok bahai khe 2026 ya 2028 ni Bidhan Sabha election o bahai khe jiti man. Tini Tipra Motha state ni rajniti tabukbo factor. He, nini se sorik dol hinkai, nwng tamgwi BJP ni base barina dorkar Tiprasa bisingo. Dorkar kwrwi ble, nini sorik Tipra Motha tong ble 13ta MLA tiye. Tamoni aswk theka klai kha sa Tiprasa bisingo nini BJP songno khainani. Nwng bo Tiprasa ni vote manwi tongna ble. Nwng atat khai khe to mannai ble Tiprasa ni vote. Tabo atat khai phano to 13ta MLA no nirbachon o jara support khaikha, jiti rikha borok. Borok pura support khai tongo tabuk BJP no. Ko aboni pore phano se borok rina naiya. Ebong tole tole bahai khe Tipra Motha no durbol khai man, Tipra Motha no swbai man, Bubagra no bahai khe o Tipra rajyo ni hoite khari rwi man. Abo se sorojontro buni dophani. Aka a sorojontro se nwng borok no logi tong hinkai. Abo dophani bo kaham khlaimani khlaikha. Oro bula lai phano obo duita jinis tongo o jaga o. He, ekdike khai dophano bachaina bagwi andolon khainai rok Tipra Motha. Arekdike buni dopha bo dagi jaga ekhonoi Tiprasa bisingo National Party ni songothon bari di. Tam khaja CPM no aswk support khlaikha. 35ta bosor chwng khomota tingkha. CPM no tam khaikha borok. ADC rang kwmakhai rihokha. More power no borok sa saya birodhi khaikha. Inner line permit santhimani khomota chutongoi kwcharo Congress tiyo jen somoyo. Tabuk bini thangkha nono inner line permit demand. Left Front ni to tongsi. Tabuk joto pok thangbaikha. Haikhe tamo CPM party, tamo BJP party, tamo Congress party. O tinta no chini borok ni kichu khaiya borok. Abo chwng nukha ble. Te busuk naisina, busuk naina tongsi. Haikhe aboni bagwino jara tini All India Party ni wngoi Congress bo wngthun, CPM phano wngthun, BJP Jonojati phano wngthun, borok jeta khai tongmani borok dophani bagwi khaiya. Borok nijini bekti sarthoni bagwi se khaio, netagiri. O kokno chini dophani borok ma bujinai. Chwng tini bubagra hai borok chini bisingo phai ekhon bwsajak tini chini dophano mwthangnai hinwi. A jagao bubagrano chwng chubachu yaui. He? Ainani borokni phainai netarokno chubachu nai chwng. Bono chubachu na bagwi khap romlai norok gram desh thangya khonai Tipra Mothani swlai nai tong. Chwng awaz tisanai kichu ni pore. Kebo National Party khai manglak. Jotono Tiprasano jodi bachanai hinkhai chwng jotono regional party ma khainai. O awaz chwng bwskango ma tisanai. He? Nwng bahai khe bachanai, nwng tamni bagwi khlai BJP? Tamni bagwi khlai CPM? Sadi. Tiprasa dophano jawab ridi. Nini demand tamo tong? Tipra Mothani demand no twi simi se chaya hinwi bachalai tongo. Nini le tam demand tong? Tiprasa hodano bachina bagwi abo saklai di. Akhai se abo positive way te chwng debate khlai mano. Phunuk di. Ar bulai tolai nangya ble. Kok bai, kok bai salainai, kok bai debate khainai. O muscle power bai rang bai chini borok thansano swbainani o chokranto, ano chini dopha sokto hatai mokabila ma khainai. He, dopha thangnai proshno se kotor o jagao. Nini neta chanani, montri chanani, abo kotor ya. Amtwi hai chwng 75 bosor romwi nukha ble, All India Party neta rok. Chini dopha mo tam khaikha. He? Dosoro hai neta se aphuru CPM party o 99% chini borok se. Wanjwi khe kwrwi. Abo se aswk shoktisali songothono o wanjwi manwi matham borok se bipodgami khaiwi. Borok udbaso punorbason chai hinwi 4.5 lokho wanjwi rokno dondo karoino tlangnai hinwi central government gari bondo hoka. Abo se oro se ma tinai pho. Borokno Tripura se punorbason ma rinai pho. O mangni matham wanjwini netani kok khanaui ekonoi Dosoroth chini borokno riui udbaso punorbason chai hinwi dabi khe rikha. Ang bwkha aphuruni poreno chwng mainwi tong thana. Bujikha na, o 4.5 lakh no narwkmani poreno ulo khai total 5 lakh barikha. Mane 1950 hoite 1960 Khristan bisingo norok census nai naidi, growth rate khai highest 78%. O somoyo sara Bharatborsho national growth rate matro 21 se. Chini Tripura o 78%. O aphuru no Tiprasa kochok kha. Amtwi kheno chini bororok neta, montri chana lub phunuk phunukjagwi, he, thokaijak phaikha. O Dosoroth thokaijakma bagwi se chwng tini mainwi tong thang le. Aboni pore bo Assamo, Assamo jukto khainai hinoi. Tei sa Government of India, se ta khaikha. Aphuru sara Bharatborsoni CPM party, CPM, aphuru to obibhokto, CPM, CPIM kho. He, borok aphuru, borok khe national level gosijak se Assam ni thanto hinoi. Oboso Tripura ni CPM rok Dosorothno tam khe bo brain wash khaikha, Dosorothno gosi khe tingkha. Assam thangya. Tini Assam o thangkha hinkhai, chini kaham khamu. Ai phatani borok hapkai to abo Tripura hin tongla khamu, Assam se hap khamu. Ega borok to plain area ni thangkhamu. Ulo khai Mizoram kangma hai chwng kak phaima khamu. Meghalaya kangma hai kak phaima khamu alada wngoi. Abo chini bai kaham tongkhamani. Hai phano se borok khailiya. Dosoroth aro bo birodhi khaijapkha. Ekjon wanjwi neta no Dosorothno bujono hini himani. All India ni bo wanjwi no phaio. Dosorothno khub bujonai. Khe bujungma bujungma Gosoi maya wngmani bo jolijagwi dukho wanjwi se, wanjwi se. Dosoro saka, Dosoro nwng to ani kok khwnaliya. Nini jibon dosaino nini dophani mane durgoti nwng nuk thangnai hinwi. Nungla kha ta bo. Kaje tabuk obo belai belai no chini crisis period, chini dophani bagwi tabukno turning period, je chwng mwthangjaknai da chwng o chini hao tongnai bagwi last fight hinwi bugra hinmani obo thik no last fight no. Oro chwngni chwng hinkhe aikele ses wng sinai. Aikele chwng sokomjak sinai chwng. Tripura mai ADC minority wng thang sinai. Protirod khaimaliya. ADC minority waisa wng thang hinkhe ADC tihe rinai. Paikha ble Tiprasa rok o satok pirok khaijak sinai. O ha o tabuk salai tongo borok, obo ha ani bhumi putro wanjwi si hinai. Tabuk se salai tongo. Kaje aphuru bo jaga sogwino abono uansugwi se rajniti khaidi, rajniti ta khaidi, dophano bachina bagwi khaidi rajniti. Bektigoto sartho, rang, pod, montritto, khomota aboni bagwi ta khaidi. Bujikha? Abo moi jara khainai bororok All India Party ni wngwi jara chini borokni neta rok, tini chini borok bising songothon khainai tongnai rok. Borok no chini sotru. Chini borok se chini sotru, ang uansano ulo se dui number sotru swnamnai. Chini prothom number sotru khe chini borok se. Chini thansa no kebengnai, chini matha no kebengnai. Chwng joto thansa wngwi phaidi, 2023 ni, uko 28 ni election o 20 ta seat ni bising 20 ta dokhol khainai. Regional party simi bwsa khai khe chwng 20 ta seat no mannai. 20 ta seat no bad riwi kuno All India Party khomota phaimaya state ni. Aphuru sabo phainai khomota khainai khaiya chini yako khom. Abo musuya da chini dopha amtwi situation toiri khainani, chini dophani satte. Jara musuya rok borokno kebengo. O kebengnai rokno chwng chini to ma khainai. Chini dophani bisi jara kebengnai borokno Tiprasani sotru hinai. Usuk kok sawi na. Okay. Belai kheno. Okay. Takhorok bukhorok, tini ni o kok rok no norok bai hinjak kha. Bothoma wngkha, khamwi tongkha, Khumulwng bahai khe hamlainai, bahai khe chalainai. Oboni kok video no tini, borok gwnang sir Dilip Kumar Debbarma, nono belai belai kheno hambai tei khulumkha tini koklamo nwng jora rwmani bagwi. Takhuk song mukhuk song norok maya sa jora tini nai tongkha, tabuk jora kwbangma nai tongo. Obo automatic upload wng thangnai, norok comment khaidi, comment khaiwi norokni uansukma rok share khaidi. Bahai khe Tiprasa rok hamsama mannai, hamnai, obono wngthu nasikmung tei kok nangni. Jotono hambai.